Minista mũveanĩ wa nĩma kauntinĩ ya Masaku John Kilonzo nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla ũtongoinĩ wa ngavana Wavinya Ndeti nĩkũendeea ũkwata mbau kĩsomo na mũno kwa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini. Kilonzo aineena ĩtina wa ũthyũũka wodi inya sya Kangundo aatĩanĩte na maovisaa angĩ. Nĩwaweta kana kĩlio mbunge kya Kangundo kyakwata syeki sya basarĩ milioni 8, na no nginya asyai maendee ũkwata mbau amanyĩw'a meke nesa masomonĩ, o tondũ Boni Mũtĩsya ũkũtũelesya. Kilonzo aweta kana vai na ũvĩtũkanu o na ũmwe ũnakuswa nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩendee ya ũnyaĩĩkya ilovia sya mbasarĩ kwĩ amanyĩw'a ma masukulu kĩvathũkany'o kaũndinĩ ya Masaku, na kũvika vau amanyĩw'a ala avinyĩĩe nĩmo maminĩte na ũkwata syeki sya mbasarĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Ũmũnthĩ twĩ kũũ Kangundo, i ward syonthe syĩ inya, tendeesye ĩseso ya ũnengane basarĩ kwa masukulu na kwa ala anafunzi masakũiwe ĩla teeka bursary selection. Na katika i ward syonthe nĩtanengane bursary mbee wa 2000. Na kĩla vandũ tũnenganae milioni 2 2 nĩ kenda syana isome. Vaa aiweta kana ĩseso yĩĩ yĩ kĩeleelo kya kũendeea na ũkwata mbau kĩsomo na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a mainakwama mĩsyĩnĩ na kũmatetheesya kwĩanĩsya ndoto syoo vaa kaũndinĩ ya Masaku. Nũndũ ngavana ena wendi wa ũtetheesya mũno mũno mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe nĩ kenda syana ikwate mwanya wa ũsyoka sukulu kana kũendeea na sukulu ala me sukulu, na ngavana nĩwĩyumĩtye atetheesye kũkĩlya kĩsomo, nũndũ kĩsomo kĩte kyũkĩlye katika kaunti yoyote ĩsu kwĩsaa ũka maendeeo. Ĩtĩsĩ kana wathi mĩsyĩ mĩsomu nĩwonaa yĩ kyeni na yĩ maendeeo. Ngavana kĩu nĩkyo ũkwendaa, na nĩwakũlya syana sya sukulu syonthe ila iũkwata basarĩ o na ila itekwata basarĩ syĩkĩe bidii masomonĩ na katika mĩtiani ĩla yũkĩte. Ngavana nĩwamendea ũseo. Ũneeni ũyũ waendany'a na wa masya ala makwata ilovia sya mbasarĩ maweta kana ĩseso yĩĩ yethĩwa ũunĩko mũnene kwoo, na kana amanyĩw'a maendee na ĩkala masukulunĩ, kwĩthwa aingĩ matũmawa mĩsyĩ o kĩla ĩvinda kũlatya ilovia sya maelo ma masukulu. Mzazi kutoka Kangundo Sub-County. Nimepata ufadhili wa bursary kutoka kwa County Government of Machakos, na tunashukuru Her Excellency Wavinya Ndeti, Governor, kwa support ambayo amepatia wazazi, na aendelee vivyo hivyo, kwa sababu hiyo itajenga hata wazazi, na amewapa wazazi nafuu kiasi kwa sababu ile bursary ametupatia. Tunaomba aendelee vivyo hivyo, hata mwaka ujao aendelee vivyo hivyo, na tunashukuru kwa sababu watoto wetu watasoma bila tashwishi, bila stress yeyote. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.